every Monday. Kodwa ke incoko leyo esiza ukuba nayo phaya emveni nje ikolo udliwano ndlebe ndiyacinga into kubana pha ngeqala emva kwentsimbi yokuqala khona nje ipoll esizawuba nayo pha on our Facebook group. Khumbula ke uzawukwazi usikhangela usifumane pha on our Facebook page Vukani Community Radio okanye ke usikhangele inkqubo lena ku Essence of Bees at Vukani Community Radio pha kumakhasi wethu onxibelelwano. Mphulaphuli weVukani kwisigaba sethu sesibini ndichilo ndathi sinaye usomashishini esizawuthi sincokole kunye naye apha kwesisigaba sethu sesibini ulapha kangangokuba ukuba ke usibukele pha on our YouTube channel kuVukani Community Radio uzawube kanti uyambona okanye ke on our Facebook page uzawube kanti ke uyasibona, right? Ngusabelo ke ndincokola kunye naye usuka phaya eVetlisi ngusomashishini lona somashishini omtsha kangangokuba sidibene pha kulamsitho ubuseNgcobo ebalisa naye ngebali lakhe lokokuba ishishini eli uqale njani na. Molo bhuti wam ndiyakwamkela enkqubeni ndiyafuna ukubana ubulise abaphulaphuli beVukani. Molo sisi. Ndibulise nakubaphulaphuli bakuVukani FM. Ngusabelo lona igama from eVetlisi njengoba sisi besitshilo. Indawo kuthiwa kuseWhittlesea. Right, siyabulela kakhulu for giving us your time kodwa eyona nto sinomdla wayo lishishini lakho iVetlisi Auto Center. I want you to take us back to the beginning okokubana ungubani wena nento yokubana what inspired you to start ishishini lakho ingakumbi in Whittlesea eVetlisi and in automotive. Okay, ngibulele sisi. I think it was a dream for me because ndikhulele kwi-industry yemoto. Utamkhulu wam used to own these Audis ezimoto zakudala and notata naye wayeseziteksini nomalume bam nabo beseziteksini, so into yemoto into endikhulele kuyo. But I wasn't really fascinated zezanto zokuthi ndibambe ispanner ndilungise phana pha, but for me it was just ukuhlala emotweni as a child ndonwabe kulonto. But ndibonile uhamba kwexesha kwami ukuthi no man, this is becoming more of a passion rather than ilento ndingathi it was rather a passion more than into yami yodlalisa yoqhuba ixesha, because on weekends when I wasn't working bendibusy ndilungisana nemoto zechomi. Hayi man, ize ndokufakela i-brake pads ndakwazi, ize ndokufakela ii-parts ezithile ndakwazi. I think into eyenzekayo kuze ndiyiqale formally le business, I remember I had an accident ndibuye emsebenzini like yatshayisa imoto yami emva and ndiqonda like ndizawuthini ngoku. Ndahlala, I had to sit for ixesha elide ndingaphangeli. So my friends were like, Fundin, like you've got a skill, your hands, like every time uyakwazi ulungisa imoto zethu, let's start compensating you for lento oyenzayo, like ibe yinto ezofaka ukutya apha endlini. So yes, that's when I actually started ndathenga i-toolbox yami yokuqala. I remember I went to AutoZone, purchased my first toolbox, special, it was 1,500 rand. Then ke ndabaqala ke ndenza i-brake pads zomakhelwane pha because bense-Joburg at that time. Started doing zonke ezo zinto ezo. Then I was like, how about ndaza apha emakhaya this other December, and xa ndifika apha emakhaya I'm like, kutheni into ezininzi sezisokola? Because I remember ndimoshakelwe imoto yam futhi in that time also. Samsokola umechanic. Like just eVetlisi. Yes, amsokola. Ndamsokola ndiqonda hayibo. I had to ukuba ndizame uzilungiselela imoto yam, even though I didn't have the expertise to do it. But ended up ndingena ko YouTube videos and googling ndisenza ndazinyindela yade ya right namanyindala. Ndazinyindela. So I was like, okay, I think this is where passion is. Then okay, umama was like, hey, buyela esikolweni wena andiyiboni lento yakho. Went to school, a piece of training at Bramfontein. Went there for 1 year. I was like,
Then we started a group plus Konu Tebza, these other friends of mine, Gauteng. We started the Opel Corsa crew, which is we're owning Corsa, and we travel to different communities and besenza nento zokuba sonikisa nge-food parcels Okay. kwezinye indawo apha abadinga khona charity, some form of a charity. Then kwalapho we did that for good old 8 years. Sisenza lonke. So going back to school, did you go to school because you saw okokubana you have a skill that perhaps you can work on so that you become someone who has a backup as in terms of the knowledge and not just ukwenza ukuba unyinda basically? Okanye it was something different, because I do want to get to understanding okokubana did you study ukufundela imoto ezikuzilungisa okanye it was a self-taught thing which obviously developed along the way? Okay. No, Yona, it was a self-taught thing because I remember abanye abantu bayasihleka esi story sam ndithi really when something is a passion and uyifuna nyani, Yes. there are some means that you do. Kukho ubhuti that I'd like to acknowledge very much so. Yes. Umangena plus nomnye ubhuti okuthiwa ngumlwane. I used to cook mna sisi. Pheka isikhafutina Yes. every day endlini. Ndihambe because ndiyabazi ukuthi abahlali nabafazi babo bazihlalela, so they don't have time to cook. To cook, yeah. Ndihambe ndipheka isikhafutina, grab some drinks, ndihambe ndiye nesa sikhafutina ndifike ndihlale nabo bandifundisa imoto. That's how I actually pick up esa skill, because the only way I could repay him is to help him at workshop ndimphathele nesikhafutina sokutya so that I can learn as much As you can. as I could. But kulando yesikolo ndahamba ndiyokwenza i-business administration because I saw, okay, there's potential here. Make ndifunde i-business admin so right. that I'm going to be able to make my monies right. Ndikwazi ubeka imali, ndikwazi to save up to buy tools and all that. Yeah. So in your journey as usomashishini, mhlambi, what can you say about the challenges that you have faced? I also want to hear, in most of the times I will speak to osomashishini who are in other industries but not automotive, right? I think up when it has not become those industries. However, business they will have challenges. What has been your biggest challenge since starting this business? Okay, yona business uyiqala kwami ndiqala kwi-backyard. Yes. Ndibulele u-AIDC Eastern Cape Yes. for funding us. Ndibulele obhuti oShenxane, uThabo Shenxane, ndibulele Mr. Fololo, Mr. Njweni, because eyona nto esiba ne-challenge nayo i-equipment. Yes. Singabantu belishishini, and nayendlela esiregulator ngayo imali kuba difficult because ufumana la 200, ufumana la 300, ufumana la 400. So as time goes by uzibona ukuthi imali ndiyayenza, but yes. kodwa there's no formal way of how ndingene kwi-business, kwi-bank sector whereby they could help me ngento ezidibene ne-funding nezinye. So really thina singomakhenikhi sizibona apho ukuba we do make money, but kwale mali iphelele ezandleni, yeah. because there's no way how to regulate it, imali lesiyifumanayo. Pha kwi-auto center yakho bhuti wami, ingabe mhlambi zeziphi i-services that you offer? Earlier besithetha no Warren, ne? Warren is in the space of engines as well as trucks. Umsebenzi wakhe is based on anything, any vehicle that uses petrol and diesel. Indeed. So wena ingabe mhlambi in this industry kuba inkulu nansi into endiyibonileyo, Yes, what kind of services that you are offering when? Ndiphinde ndibulele sisi. I'm a qualified motor mechanic, and I am also a qualified diesel motor mechanic. So asikho ispace engangeni kuso. Like I deal with your petrol engines, your diesel engines. I deal ndenza ne-wheel alignment. Yonke nje into edibene nemoto. Even when it comes to your electrical faults, your diagnostics, your problem findings, I'm also into that space.
kuzo zonke. Yes. Ingabe mhlambi ikhona indlela oyisebenzisayo ngoku to attract new customers okanye mhlambi ukwazi into ba ubagcina bemane bebuya? Is there some kind of a way that you are using right now to attract new customers kwishishini lakho? Really for me it has always been the word of mouth. Beningakasifumani to tap into that space whereby I can market myself because busy nakwezinye izinto, and I was also waiting to get the spaces right, which I've acquired it. So not really. It's my WhatsApp and my Facebook and my TikTok page. I've got a TikTok account whereby I educate people on how to ukuthi imoto yenziwa njani xa inale ngxaki, what is it, you know, because basically for us it's not only kuba sifuna ukwenza imali but also to give information ebantwini. Ingabi lanto yakudala umuntu ebe umama asela itayara imoto end up ethengiswa ihub nezinye izinto lo xesha bekulitayara qha ingxaki. So now we're giving all those information so that the community nayo iyazi ibe ne-ideology ukuthi okay, imoto yami xa ivuka ekuseni namhlanje ingafuna ustarta noba yinto ethile, you know. So yes, right. So Phulaphuli Wevukani Community Radio umamele Essence of Biz, inkqubo yosomashishini, inkqubo lena eguqula ubomi. Kwesisigaba sethu sesibini siyancokola noSabelo Sokazi osuka phaya eVetlisi. Ishishini lakhe ke ulithiye ngala dolophi iqhumagqithi Whittlesea. We are talking about building an automotive business in Whittlesea. Into apha ndiyacinga into kubana this is the first black owned automotive company epha eWhittlesea okanye ke masithi evulwe ngumuntu omtsha. Am I correct? Yes, you are correct. And congratulations for that. You know, I think one of the highlights kulamsitho besikuwo phaya eNgcobo was that njengokuba kuqaliswe lo msebenzi ingakumbi ke yi-AIDC of, you know, looking and recognizing automotive yokubana it was the people that I saw there was young black entrepreneurs ingakumba basuka apha ephondweni. You know, ngumsebenzi omhle kakhulu lona, siyawuncoma. Ndiyacinga into yokubana you guys are on the right path ingakumbi with the statistics se unemployment esisibonayo apha eMzantsi Afrika. Ingabe mhlawumbi ukuqala ishishini ngokokunokwakho zeziphi izinto oye waziqaphela, you know, about your character? I believe when you start a business ininzi kakhulu into ezakuchallenja even the internal you know, part of yourself. Uzibona into yokubana, you know what, I didn't know ukuba ndiyakwazi ukwenza le, bendingazazi into yoba ndiyakwazi uconvince umuntu athenge. Zeziphi izinto oye waziqaphela ngawe njengokuba uqale ishishini? Uqala kwami ishishini, I think i-patience eyona nto endivele ndayiqaphela ukuthi ngokumuntu ufunda i-patience. Yes. Because not every day is a good day. There are days whereby akho moto ezawungena. There are weeks whereby ufumaniseka ukuthi you've got some challenges, and honesty to yourself. I think that's another key that you need to have. Uyazi ukuba okay, if those smaller profits come in, make sure that uyakwazi uyibeka le mali so that uzawukwazi ubhatala umsebenzi, uzokwazi ubhatala abasebenzi. Another thing, I think unyemezela mandingatsho yayona nto mandi i-resilience engiboniseni ukuthi hayibo beningazazi ndi strong lo mhlobo. Yes. Ndiyakwazi umelana nezinto ezinje because kwi-business there are so many things. You thumela email to certain people, response yobuya after 1 month or so, you know. Zizona izinto endizifundileyo ezo, nokuba ixesha lakho ubolihlonipha ubolixabisa ixesha lakho, because if you're not gonna utilize your time very well, might as well ndichithe ntyiwe yabo than to run this business. Right. You know, as a young entrepreneur, especially a black entrepreneur, ingabe mhlambi what impact do you want your business to have on young people, especially abapha eVetlisi? So far I've got 9 unemployed people, the youth that I've taken, which is going to be going under a program, Yemiseta. Okay. So I think it's going to be a continuous going program, but we just started it now. So there's 9 students that I've taken,
And amacango wami mhlawumbe baxelela ke mina ke i-youth privately ukuthi I am open for anything. If you wanna come in and learn mechanic, talk to me. Yes. Ungene ndikubonise. And also I would love to say ukuthi I've got 2 qualified artisans eziphume apha ecompany yami ezandleni zami. Yes, congratulations. Enkosi, Well enkosi. done. You know, so that iskill ndisiqethisile. Now Yes. it's up to them kuba bahamba bayosebenza phi. Right. What I love about this space is certificates zethu as artisans, they international recognized. So if you want to go to Canada, you want to go to overseas, ilula lonto ukuthi ukwazi uya kwela cala because it's a skill sesona siscarce on that side. Right. Now umntu okumameleyo ngelixesha umphulaphuli okanye ke ngumuntu omtsha ona umnqweno wokuqala ishishini, and you know they are at a point where they feel like giving up on their dream. Ingabe mhlambi intoni onokuyithetha kulomntu? You know, please be informed about the space that ufuna ungena kuso. Into endiyifumanisileyo ukuthi thina asiyenzi research kangako ngezinye izinto. I was so shocked nam kuba there's so many government agencies that are out there that ezikwazi ukukhupha imali ziyifund. It's just that ihleli kwingqowa zabo because people are not informed. Yes. So I would like us kuba silulutsha singene kweza web pages and search about ezi spaces funa ungena kuzo. Knock on those doors because I don't know how many times I've knocked on government agencies for funding. I couldn't tapped in. But ekugqibeleni I knocked on the right door. Kwade kwalunga. So let's be more informed about what you want to do. Right. Ndiyafuna ke ukuchallenge, ne? Ingakumbi nge industry lena ukuyo. There's one thing that abantu abahlale beyithetha about this industry. I think it was one of the highlights pha ngalamini ngekubana ningomanyindana. Singomanyindana. Right. Intoni lena you know, what is that one thing that abantu bay underestimate about running business ekwi automotive? Yeah, I think ifana nalanto yokuba uthi xa wakhe indlu kuthiwa ngudaka boy. Okanye nguspanner boy. What into abangayiqapheli ukuthi anything that you do on the car is actually engineering. You're in an engineering space. Sisca skill. Noba ngathiwa kukho imfazo kuyaliwa namhlanje. Yes. When we are top priority when it comes to government because it's a scarce skill. Not anyone can do that. Yeah. But if you do tap into it, Yes. like the profits are there, money is there. You know, I always tell them in the mechanic you don't restock. Akufani nokuthi uhambe uyothenga isonka wenza sandwich and phinde futhi you need to go again restock. Once you buy your tools, you are done. Yeah. Zizandla zakho nje qha. That's a lifetime profit. Into ezimnandi uthenga i-machinery, ne-equipment, ne-tools. All you do is welcome imoto. No, ndiyacinga into yokubana usebenza kamnandi kakhulu. Ndiyarhalela kodwa uba nombono wakho xa sowune oil uyabo ubusy unxibeza overall. I'm sure inoba seziluze nekhala. Kodwa ke siyabulela kakhulu ngexesha lakho ngokuzipha ithuba uze sincokole nawe sive kwakhona you know about your story. It's so nice to hear story ingakumbi, you know, local stories also mashishini. Not all of us are going to get there. Kodwa in your community you are there. Kuba bakhona abantu that you impact through the programs that you have spoken about, through the service obanikayo abantu. I think one thing that is important that we must look into kule industry is that abantu ndiyacinga ubana when you speak about the accreditations and certifications ozifumanayo, they have that belief and trust yokubana xa ndisimoto yam phayana andizothi ndiyisele itayara ngomso ibe ingenamanzi, right? I think that's one of the worries abantu abanayo, into yobana xa ndiyinikele umfana le moto ngomso ayiwanda izucima na ibe kanti utshintshe ibhetri yale moto. Kodwa ke siyabulela kakhulu ngexesha lakho kwaye sikunqwenelela konke okuhle. I'm hoping that more funding will go into the business kuba ininzi into ekujongene, you know, neshishini eli, especially now that there's opportunities like, you know, taking on students.
ndicinga into yokubana once they are done with that program you will take them through to the company and employ them. Definitely. Thank you so much for your time. Ndiyabulela. Ingabe mhlamba khona amazwi ofuna uwaphosta kubaphulaphuli kule mizuzu mithathu sinayo? Okay. Baphulaphuli kusabelo sokazi lona from Wethless Auto Center. Ndivula 24/7 from 9 up until 6 o'clock. So ndiyakwazi ufumaneka ku 073 309 8896 and naku Facebook ungandicheka usabelo sokazi, on WhatsApp nalo number iyasebenza. If unengxaki yemoto, just give me a text and I'll get back to you. Thank you so much. Shishina Somashishini lowo ke mphulaphuli wevukani ngusomashishini useyichaze yonke okokuba ufumaneka phi, ungubani waphi, right? Sibulele kakhulu ke ngegalelo ke athi alenze phaya kula dolophu iWhittlesea idolophu, iWethlisi idolophu seyinayo ne-auto center ngoku, right? Sibulele kakhulu mphulaphuli. 41 imizuzu ibethile intsimbi ka-1 o'clock sawubaleka siye phaya evenkileni. Xa sibuye evenkileni ikhona ingoma emnandi kakhulu sawube simkhapha ngayo usabelo bongeziwe mabandla esithi zange siphinde siye phaya evenkileni kuba kaloku we have to pay the bills. Kuyanyanzeleka into yokubana simthume umntana evenkileni. Sizamjonga ke nalamani Monday mphulaphuli kuba kaloku sisigaba sesibini esi apho ke sithi siqwalasele imali ke into osomashishini abangathanda ukuyichaphazela kakhulu. Uyawudibana naye ethatha imali yeshishini eyisebenzisa ecinga into yokubana yeyakhe kanti usazi ujongile naye, kodwa ke incoko esawuba nayo phaya emizuzwini engamashumi 50 ibethile ke intsimbi ika-1 o'clock 50 minutes past 1 o'clock. Ithi londo ke phaya ngemizuzu 10 phambi kokuba kubethe intsimbi yesibini, right? Masijonge into yokubana ke sifikelela njani na